Aw, nini kawo bini bagai kono feelings kere hinke. Neng a borok ni feelings bai ta thungdi. Hinke hamjaknai rok nijini jeb eba biap no jefrufano believe khlaiman galak. Neng wanshogan nini sak tongthok ni bagai but oni ni je sak tongthok tongna ni wanshok mani a borok bai. Ulo nini langmawo jora hamya bai mang gadali ma thangan. Aw ang sana musungo baksa sela beri nijini sak tongthok tongna bagai simi relationship tongo. Phiaba ulo alka bai sak tongthok tongna muchung phuruke first no yakari alka bai thangai payo. Oba hai borok langmawo kusuk bukai menya buibe kaham hunjaya. Oba hai borok saka kaham tongo. Tau khathai sumahai but bisingo ke kebo believe khlaimanya je a borok oba hai hne. Langmawo nahar naike kaham chini bagi kabang mano tongo. Sini langmawo kaham kabang mano tongo. Hai pano sini borok ke kaham no hamjagya haimeno bisi hamjak laimani nokugo eba bangkugo. Tangai ke hamelamani dugarangkha kwar lama bokotor tei hame khlainani hinke belai kheno easy but kaham khlainani hinke belai kheno kutuk tei kaham lamani dugarangkha ke sep tei lama buchiko tei kha kolorok simi se kaham lamao eba kaham digiwo himai mano jara kha kolorok simi se Kakalayo norok tini o bidono pulyani simi pathak jora khanawe kisa chala saramang mang kana hanai henke norok tini o bidono bahayang jaka nangjaka comments khaisadi tai bidono sajagai tokhake norok ni dolong no share khanya ta pogli channel ka talangi tohangke subscribe khaidi tai bell icon click khaidi tangai henke jepur video upload khaipro bas kango mana bagai hambai